Kepala diiket-iketin. Oh, cuma kagak lu. Lah, lu gua udah main PS, PA. Lah lu mau gua jangan PS. Resep gua andainya. Ayo lagi, Ge. Lah, ayo ntar sore. Ayo dah. Lah, Buset deh lu. Babi air tidur di sini nih. Bukan babi guling ini mah. Lagi lagi. Orang sholat Jumat ini. Woi. Sholat dawer. Lu orang sholat Jumat. Iya, sholat Jumat dulu gua dah. Gua mau sholat dulu lah. Eh, lu mau kemana? Mana lu? Mau sholat. Buset udah jam 1. Sholat di mana? Gila kali lu. Gua orang sholat masih baik. Tidur gak tidur, jangan segala sholat, mikirin sholat. Kafir lu orang sholat lu. Kurang dua kali. Satu lagi berarti. Iya, bagian. Lu gua kafir, lu kayak kafir sama keluarga lu yang metal-metal. Bukan. Oh, dia keluarganya tapir. Kafir apa kafir? Kafir, budeg. Amin. Amin. Lu kafir. Keluarga lu kafir, amin. Lu pada dari mana emang berdua? Lah gua mau bikin PS. Lu lagi sama? Lah murun. Lu lagi sama tolol orang sholat Jumat. Awang gua sholat Jumat, diri baik. Astagfirullahaladzim. Tolol. Sholat Jumat awang. Apalagi ada yang di belakang, buset di bawah kaki. Mah, tolol dapat telur. Tolol lu cara sholat Jumat lagi baik. Udah berapa kali nih gua sholat Jumat ya? 3, Lah, banyak lu. Gua baru satu. udah 2. Ya, ayo lu. Lu udah kafir berarti bener anjing. Lah lu ngapa sih? Gua banyak Jangan nangis deh, ngomong dulu. banyak dosa gua sama nenek gua. Minta maaf lah banyak dosa mah. Nah, Apa? Ah, lu ngomong apa sih lu? Dia nanya, gua bingung. Gua udah lama banget gua udah nyapa-nyapa. Wah, elah boto. Lap Jadi jadi nangis jadi bae. malu-maluin bae ah, elah. Gua udah nggak nyampe-nyampe ke kuburan dah gua. Udah sekarang sono yang ngajiin. Jarang sono. Udah bikin segala nangis bae. Udah. Gua banyak dosa gua sama nenek gua. Eh buset, bocah pada di sini. Si Gawat lu, kemana di mana lu? Gua cari orang ada lu. Tahu. Tidur dia. Tidur di sini di balai tadi. Tidur mulu lu, orang malam ngayap mulu lu. Setrum ikan gua bareng si Jaye. Kebiasaan Si lu. Jaya mah jangan diikutin, dia bocah bader. Tuman Buset, dia menilai orangnya dibawa, Mau kemana? Dibawa balik nih orang katanya nyari ikan. Dan dicomot nila. Buset untuk orang paling apa superhero. Lu makanya jangan main sama si Jaya baik. Oh, bagi besok gua main sama si Kalim dah. Nih, kayak dia apa tadi lu berdua nih pada sholat nih. Kalau di mana tadi berdua lu? Apaan? Dia pada main PS orang pada sholat Jumat. Eh buset sama baik. Iya. Ya Allah, lu. Ah, tersep banget. Komar. Lah resep sholat dulu maling. Gua gampleng juga. Pegel sholat mah berdiri. Astagfirullahaladzim, memang iya dia mah pegel, gua mah enggak. Lu tidur lu. Lagi tidur lu mah. Lagi ketiduran gua. Sama gue dawer. Lu potongan Baru 2 kali orang sholat Jumat. Eh, gua. ini uang lu 100 tahun. Rasain lu, ntar digeremin walu lu. Ayo anterin gua. Tuh gua pengen 2.000. Eh, buset, paling anterin lupa 2.000. Lah, gue yang nganterin begitu mah. Ntar gua ke di sono mau minta sama nenek gua biar kaya gua lagi ya. Mau minta apa sama nenek lu? Lah, biar kaya gua lah. Eh, di makam mah udah lu berdoa buat nenek lu biar masuk surga. Tuh, dengerin. Lu segala minta duit buat kaya. Emang nenek lu jadi rentenir. Lah lu kebangetan banget. Bukan jadi rentenir di sono, kalian menjadi pejabat. Amin, Lah, amin. pejabat apa di sono? Tahu pejabat karyawannya gitu sampai iseng amat Gue jadi rumahnya. ngomongin itu. Tahu. Lah bongganan orang mau balik udah ngambil kembang udah lu ajak pulang udah. Ayo dah, ayo. Anterin, anterin. Ayo, ayo. Kasihan banget gua. Oh, kalau dibilang susah begitu. Iya, kan bocah dibiasain banget itu. Yang tukang tidur lagi Mau ge. tidur udah. Iya. Kayak apa tau? Lu ngajiin, bukan ngajiin malah tidur. Lah, lu lagi bukan ngajiin, malah ngelamun. Lah, bocah bukan ke makam, gua lagi. Lah lu jadi ngelamun di lu sini. jadi nungguin gua ngelamun Lu lagi. ke sono ngelamun. Lah ke makam anterin gua ayo deh. Iya, iya, siram kan gua. Ayo lah anter gua yuk. Iseng gua. Buset bagian ayo. Iya, iya. Gua jadi nangis be. Eh, lah nangis be lu gua nyampe makam. Lah emang apa? Lah jangan nangis be, nangis bentar di makam. Emang boleh. Lah orang boleh di sini sampai mau ngalem lu. Nangis bae. Iya, berarti kalau di makam ada yang ngalem kali ya? Lah kagak. Eh buset, lah sama baik. Lah iya. Buset. Lah dulu tungguin. Awang ah. Jadi iseng gua iya. Lu. Berberkah nenek gua. Eh, ayo buruan. Iseng gua, Mar. Iseng setengah hari-hari begini iseng. Sepi banget, Mar. Kan namanya juga kuburan lah sepi. Yang rame sono, lu no. Mana tahu yang rame. Malam kali. Nah. Ini, Assalamualaikum. Numpang. Buset. Lah, makamnya ini ngapain pada ke sono? Salah gue nih. Lah salah. Oh, ini makamnya. Buset, terbalik. Ayo terbalik udah, ayo, ayo. Ini makam nenek lu, Mas. Iya nenek gue no. Udah 101 tahun ini. 101 hari kok, Mas. Gue dari tadi salah Wah banget. bolot lu kata gue 101 hari. Ya udah menang lu. Ada pegel gue ngomong sama lu. Kalau mau kalah. Buset, jangan segala nangis, udah ngajiin. Jangan nangis bae, udah ngajiin. Sedih banget gue ini no. Apa emang? Gue jadi keingetan dulu gue nenek gue. Ngapa nenek lu dulu ngapa? Ngomong dulu, ngomong segala nangis. Dulu gue pulang sekolah. Terus, Disuruh beli ikan asin sama nenek gue buat makan. Terus. Nah, gue jadi nangis baik ngomong. Uangnya malah gue buat main PS no. Ya Allah lu si Komar nyakitin banget. Pas gue pulang, ya Allah. Nenek lu meninggal. Malah pergi juga main PS. Lah nyakitin nenek lu genengan ya. Lah iya kalau gue diajak, udah diajak. Sedih Rumah aja gua main makanya. PS. Biasa banget nenek lu kalau begitu ya. Iya. Udah orang meninggal diomongin lu. Udah no ah, gue mau baca Yasin dulu no. Udah baca. Gua ngeliat dikit mah. Yang ngikutin lu ya. Iya. Aduh, Baca gitu belum? Belum baca lu. Segala nangis. Emang belum baca. Lah, lu ngapa nangis? Kaki gue itu kujung. Buset. Ya Allah, nyakitin banget lu ah. Lah gua udah tahu kaki lu kira mau mingser. Lah kaki lu nyamepet bae. Lah gua pengen niat. Sudah. Dan lu ngapa lagi? Itu gua udah ngerti. Iya, elah nangis tadi pengen niat tapi orang ngerti. Lah gua udah ngerti bagaimana bacanya itu. Ya, udah lu baca kulhu ge, kulhu ya. Yaudah, Sambil nunduk. ambil nunduk ini. Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya, ilah bocah. Kenapa? Lu jangan dutrung baik lu mau Kata lu ngambil nunduk Maksud tadi. gua mah lu nunduk sambil baca kulu begini tuh diem. Jangan sampai dutrung baik ke bawah. Buset, lalu kamu tak balik tempelak. Lah, jangan. Ya iya. Baca pelan kalau Kalau gua dibilangnya susah banget ini. udah baca. Ya Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Wah, si Boldak. Gua suruh nungguin depan rumah, pakai orang ada. Wah, jangan-jangan dia main PS lagi nih kayaknya dah. Balik lagi tuh bocah emang medet dia emang. Ah, bagian dari sana deh gua. Ada si Komar gini sama si Jono nemenin gua. أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Salam. Buset, tadi lagi tidur lagi. Emang dinyanyiin lu? Ya Allah, dikira gua baca puisi kali. Tahu makin tidur. Lu di sini nih. Lah emang lu dari tadi kan di sini. Nemen gua ngajiin. Kok gua mimpi kali lu tidur. Lu lama banget lu udah kelar. Lu sono ngaji lu nenek lu no. Wah, Nek, makasih nih ya. Nenek. Makasih ini makam nenek gue udah dulu aja ini ya. Dari makam nenek lu. Iya, ini makam nenek gue, Nek. Teman saya emang baik-baik banget, Nek. Tuh, si Kan nenek lu Komar. mau sono. Oh, no mah makam nenek lu. No, uyut lu no, binti memeri kan? Iya binti memeri. Lah ya ono no. No, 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 no. Lah, lu ngapa orang bilang lagi Jono? Nah, dia tuh. Ya gua. Lah ini mah makam nenek gua, lah makam nenek dia di sana lah. Lalu Komar udah mau ngiat lagi. Lah, gua mah ini, lah, gua malah udah baca Yasin 3 kali. Berarti lu lagi nguburin orang ikut nguburin. Lah, Kagak. Kata dia Komar ikut. Lu yang dosa banyak mah, Nek. Ya udah lu gantiin ngaji no no. Lah, gua ngajiin. Lah lu yang ngajiin di sana lah lagi lah. Coba gua lihat. Tuminin binti Memeri. Lah, iya wer. No, ini mah no. Nenek gua ini mah. Tuh, kata gua ge apa ya? Itu makam nenek lu itu. Buta si Komar matanya udah mau dilihat Binti lagi. Memeri kan? Lah, Ini makam nenek gua. Allah lah, iya Wer, ini mah Wer. Tetapi nih batas waktu ziarah sampai jam 2. Jika lebih dari jam 2, silakan bertemu langsung di dalam kuburan ini. Terima kasih. Eh, buset dah. Lah, ini udah jam 2.30. Lalu gantian War nih War, gua udah bacain kuburan nenek lu 3 kali. Lu kemana lu? Eh, gantian. Nek, lah iseng saya masuk ke kuburan ini. Kembangnya buat besok deh ya, ntar saya balik lagi. Woi, War, dulu.